Calchedun dovaria incolarghe le pine soto el mare a chea tosa. Sebastian! Sebastian, te go sercà dapartuto. A go un mesajo par ti da parte del paron. Del paron? El vol vederte suito, par na roba che riguarda Ariel. Osti, lo ga savesto? Vedemo un pocheto. Chi saralo mai el moroso de me fiola? Avanti, vien pur vanti, Sebastian. Su, forsa e corajo, a go da mantegnere la calma. Sì? El me diga tuto, boss. Go vosù vederte parché so el pisiero pa me fiola. Gheto fato caso che ultimamente ela se comporta in modo strambo? In modo strambo? Sì, insoma, la xe via coi ochi, la sogna a oci verti, la canta tra ea e ea. No te sito mai inacorto de gnente? Eco, mi... Sebastian. Seto, a so convinto che ti te si drio sconderme calcosa. Sconderghe calcosa? Sul fato de Ariel. Ariel? Se gala inamorà? Eh? Eh? Go provà a fermarla, boss, ma no la ga vosù scoltarme. Ghe go dito de lasar perdere i omani, i xe selvadeghi, i porta solo rogne. Omani? Che ostia c'entra i omani? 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 Chi ga mai parlà de omani? Beh.